Mae teimlo'n nerfus am gysylltu â ni os ydych chi wedi codi pryder yn gwbl naturiol, ond rydyn ni yma i'ch cefnogi chi. Gallech fod yn rhywun sy'n defnyddio gofal neu gymorth, yn gydweithiwr i berson sy'n destun ymchwiliad, neu'n aelod o deulu rhywun sy'n defnyddio gofal a chymorth. Pan dderbyniwn ni eich pryder, bydd swyddog achos addasrwydd i ymarfer yn edrych arno'n ofalus, i weld awn fater y gallwn ni ymchwilio iddo, a byddwn nhw'n rhoi gwybod i chi beth y gallwn wneud amdano. Gallwch gysylltu â'r swyddog achos os oes angen help arnoch i ddeall lythyron yr anfonwn atoch am y pryder agodoch, neu ddeall y broses. Os ydych chi'n gyflogwr sydd am godi pryder, bydd ein swyddogion addasrwydd i ymarfer yn gallu rhoi rhywfaint o'r weiniad, trafod eich atgyfeiriad a rhoi gwybod i chi pa wybodaeth y mae ei hangen. Os ydych chi'n aelod o'r cyhoedd, mae teimlo'n nerfus am gysylltu â ni yn gwbl naturiol, ond rydyn ni yma i'ch cefnogi chi. Rydym yn deall y gallwch fod yn cael amser anodd, felly efallai byddwch eisiau siarad â rhywun yn gyfrinachol am sut rydych yn teimlo. Gallwch siarad â gwasanaeth annibynnol a allai cymorth emosiynol cyfrinachol i chi, neu gymorth a chyngor ymarferol. Daw'r cyngor gan dîm sydd wedi hyfforddi'n arbennig gan Victim Support. Mae galwadau'r gwasanaeth yn rhad ac am ddim. Os hoffech help mewn unrhyw iaith, bydd y gwasanaeth yn trefnu ac yn talu am gyfieithydd i helpu. Gallwch ffonio unrhyw bryd yn ystod y broses am unrhyw beth sy'n eich poeni chi am yr ymchwiliad. Gallwch ofyn am help a chyngor neu siarad am eich teimladau. Pan fydd yr ymchwiliad wedi dod i ben, gall y gwasanaeth eich helpu i symud ymlaen. Ni fyddant yn gwybod dim am eich achos, oni bai eich bod chi'n dweud wrthynt. Nid oes rhaid i chi roi eich enw ac unrhyw wybodaeth os nad ydych am wneud. Ni fyddant yn rhannu eich gwybodaeth, oni bai eich bod yn bersonol yn gofyn iddynt wneud. Gallwch gysylltu â'r gwasanaeth trwy ffonio dim 8 dim 8 196 8638. Mae ar gael rhwng 8 y bore a 6 yr hwyr, dydd Llun i ddydd Gwener. Neu drwy e-bostio socialcarewales@victimsupport.org.uk sydd ar gael rhwng 8 y bore a 6 yr hwyr, dydd Llun i ddydd Gwener. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i'n gwefan. Gobeithio bod y fideo yma wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Hwyl fawr!